Vohsala ding chu. Thuna masapen in kipat taona Upa Elgina Koite ama phat kiu. Ka Pa Pathen, van le leiset, boina hahsatna, thi le manna, lungdon khoisatna gam a, tunia insung mite hon anu Israel che ding vailhahna kin loupi tah ho gong thei a, hiche program pan thei a neipai diuvin, na min theng thangvahna kom kipa thu kasei ahi. Boina hahsatna imacha umlouva, phat khoveng tah a kamanchai theina diuvin, na Lhagao Theng thilbol theina neiumpi uvin lang, hiche ka program u hi na khut a eivoppi uvin tin na koma katao u ahi. Jing le veisa le lhanga kona boina, hung lhung thei ho lah a kona neichom khen uva, ijakai a kimanchah diu, kasei ding kasah ding ho jouse u hi, na min loupina a, seilha thei le bollha thei dinga, na Lhagao a eiumpi uvin, kasemna eingaidam diuvin eihuhhing uva Pakai Jesu mina nahenga katao u ahi. Nu dinglam hin, inneinu chungchang in kam khat kam ni kasei nom aumin, kasei lou ding la kanom pon. In lama doctor hospital a um, insung mi boi a boi kahin, phat hi ahithei ding le phat chomcha khat kamang ding ahi ti. Ama hi akile jeng ding ahi ti, ama phat chomcha khat iga pe. Tunin kipa umtah jeh in, tunin hinna mantam joh eipeu, damna mantam joh eipeu, i Pau Pathen thangvah in hen lang. Tun mi tamtah kikhopna hi, thina muna kikhopna jong um khan tin, tunin la eiho Pathen lungsetna jal in, inu adam nalai vailhah dinga angailut kou hita hitoh. Hitabang program a eipui i Pau Pathen jong thangvah in hen. Neocha hi, phat chu ajo lam anukhah lama chen ding hi ahi ni jongle. Phat in kipat na sei tan insunga damlou toh um kahi jeh un sei thei kahi lou jeh un. Iti phat na kachop tah kaheidoh ding sei thei kahi lou jeh a phat chu kahin kikhum in ama in jong. Lunggel thei tah a jong ama hi ti kakipah mama jeng in hi tunin i vailhah ding inu hi. Mi tamtah hi kilhah teng le nungah gol, nungah ho, jinei dinga vailhah khat ahi, ahilouva le, kivailhah kiti jongle kimkhat chu thina muna, aman hetalou, jatalouva kivailhah umin tunin inu hi. Ama i vailhah nau, ama in jong vailhahna, kipa thu hen lang ngailut thusim khankho thusim hi jongle, i vailhah nu jong ajah thei ho hi i gel le. Ama jong avangphat achate, ahilouva le agol apai jouse i vangphat hi ho jeh jong Pathen i thangvah uvin ahi e. Nachedoh teng le hin kihon, mihem hinkho ija kihe am. Ama hi tunin adam lai, adam nalai ding lha jong leu hen. Eiho dinga hi, thi kivailhah tabang ahitan ahi e. Ama hi kinungmu kit in kinu hat khun em khat vel kivop min kihou kit in te ti vang chu mihem lungthim a hi. Ima u chu Pathen program jong le mihem a kinepna vang hi. Ha um talou dan ahi e. Hijongle kanu in jong ama houbutna hina pa hi. Mi jouse ilu hah khanem bangin hou kihut hen lang. Ima jouse kipon tho le vang hin. Lunglhai vang um ding, damjong insung dam in tin chate kipan tin, moute kipan tin. Chule hitobang ama tobang houbut mi le ama tobang kampha le mipha, mi lungnem hi bol jo le hen. Li le nga beh hi kium le kho le veng le houtu ho nom mama jep in kagel ahi e. Hijeh in kanu in jong nachena alungmong tah a kipah tah a nache ding ahin. Tunin ken nache ding hi kahomkhomna thu a kasei hin hijongle kakipapi in, hijongle ken jong kakipah vetsah na in kon neocha hijongle hiche hi kaseipeh nom e anu. Masa kha adol a nan kipu ding adol a ni ase le hijongle. Pi a kakipu ni pu talou jong a kakipu ta na ni kya gel jong le e. Ma, kipa ni ahin, mi jong eiphat pet na nalai kiphat lah min jongle kanu chunga kakipana ho le kangailutna ho hichan a chu kana sei sot jep tan. Mi hina a kasei khel kasei lam le Pathen kingai hung ke hin tante. Nangin kipah tah a nahung lhadoh in, keihon kipah lou tah a kalhadoh diu hung ti hi. Mi min dan a kibang pon jongle. Tobang ngailutna jal a thil nahung pe chunga, nangma chunga jong adeh in, insung mi sa jeng kipah thu kahin sei uve. Tuhin, kin chungchang a houlimna kiti pen hi, inneipa Pu Haolam ama phat pah chu. Seithei seimo thu umlou a. Kin nei ati a le. Hung ding te, seithei angai a kahung ding hi in kan sei te hi. Amasapen in, hitobang hi, tu le tu dinmun a dinga jong chu ana kingaito lou. Gel ana kigel kha behseh lou ahi. Hijongle, vangphat umpi dia, kipa umpi dia, vangset umpi dia, kana hitobang dia, umpi dia nga ahile. Ei chunga Pathen thilgon bol ahi ti langa chu ana kila, ana kingaito kha a, hitobang kin neocha hi kin bol ahi. Hiche kin kibolna chunga hin, tuni hin kavet na ahile, kipa um kasai. Adeh in sa le lhanga, sopi u le nao, chujongle nu le pa, pi le pu ho ahiuvin, ni le dam ho ahiuvin. Tuni hi kei ngailutna jal, ahilouleh kei kin bolna jal a kikhom ding le, ahilouleh hi kikhom bol lou mai thei ding ahi. Chujongle kanu ngailutna jal, chujongle kanu khotona jal a, kanu kin a na ngaito uva, angailu, sa le lhanga, angailu thei dom se, angailu thei dom se. Kal a khat le ni a hung thei lou um jongle atamjo iga kikhop theina chung uva hin, kakipah in, chujongle phat man tamtah, atah boi sasa, hitobang kin a hung lha thei a. Chujongle hin gelkhoh ho jouse, iboncha chunga Pathen min in kipa thu kaseiyin, chujongle ibonchauva kaga lemlen kakhut jing lang kathum in ahi. Tuni hi mi loi khat in gel hen lang hile, phat sotpi houlim ding, chujongle sei ding tampi anei ding ti jong chu agel nom um mai thei ding ahi. Ei jong ikigelna a chu um tho ahi, hijongle khuti lama chu sei ding, ahilouleh phat sotpi gasei a, ga houlim ding jong, sei ding jong hi, sei masa ding, sei ding jong ding jong chu kahe behseh poi, houlim them, thusei them akihi lou jeh in. Ahi jongle ajo a conduct pa neokhat ahin sei tan, hiche lai hi kei in ahipoi, kanaopa in mun ahi. Hijongle atamjo a hi ama koma hi, hitia hi bolkhona, hou le beh thudol a hitia hi ana um ahi. Kanu le kapa hi, ahi tia pat a hiche lai khosunga, ahilouleh hiche lai veng sunga hitia hi ana khosa uva hou le beh thudol a hi, hou le beh ngailutna jal a hitia hi ana um ahin, kanaote toh. Kei koma hi, um behseh lou jeng ta, kal a khat toh va hung um a, chomkhat a hung um a ahile, hou thudol a, ahi phat a hi, um jong um sot thei behseh lou a, hitia hi ana khosa ahi jeh uva hi. Hiche lai a hi ana kibol ahin, chujongle, ajo a isei bang uva chu, Sa le lhanga mite ho, tese ho ahin, jalte ho ahin, pi le pu, sopi u le nao, kei kom lang hon kibol hen lang hile, atamjo ahung jou lou, ahung thei lou jong i um ti jeh a, chulai a i kikim theina pen u le, achivaina pen, tia chu kigel a kin gong ahi. Chulanga, kei chenna kakho kaveng ho hon ngaito hen lang hile, ama in a, chujongle khosunga bon bol nom lou chu jong angai poi ti jong chu um mai thei ding ahi. Hijongle, aga kihe a, ahung thei lou le ngailu thei lou ho jouse jong, tom ngai teng ahung uvin kakipah e. Chubana dingin, ama hi, gel khat a i gel a ahile, mi loi khat in sei hen lang le, ei oimo jong um ding, ei pahcha jong um ding ahi. Kei jong hi khatvei le kaki oimo, khatvei le pha kakisah ahi. Ajeh chu ei pahcha ho, ei kipahpi ho chu ama inkote ho, ama inkote ho kiti le, ajuda ding kida, kipah ding ahi. Eiho, Juda jong hilouva, Christian ho chu hin gel hen lang le, kei ei oimo ding ahi. Ajeh chu anu tehse thi ding kon, sun kah jan kah in tobang ding ham ti jong het thei lou, kho gam gam a sol e, tia ei oimo jong um ding, ei jong ki oimo tho. Isei jong a chu amaho hou kibahpi, Sabbath ho Juda jing ho hin gel hen lang hile, athi kah ngei a gamtheng alut chu aphai, tia ei pahcha ding chu jong le pha asah kit ding ahi. Hiche lang chu kei le kei jong hi kahi lungthim a hi, koima toh kinel lou a, lungthim a hi kinel jeng kahin kei jong hi. Ahinla gel khat a i gel a ahile, chu jong chu thu khat ahi. Langkhat a i sei a ahile, aloipa bei nungsang, kapa bei nungsang a, tehse ahat lou jong hi talou a. Hiche lai hin atu achate toh um hen lang, hiti hin lungmong sel um hen lang, ahoilai chun thi hen lang, ahoilai in che hen lang, hijongle ajuda jingsa te chu jop thotho ding a ahi ti lam khen khen a kache ngai jong achangse a, ti ngaidan jong tampi um e. Gel khat a i gel kit na ahile, aloipa la, ajipa la, a-ineipu la, hiti bep ta che lou talou a, ama beh ache ahile aphai ti jong hi tampi um kit ding ahi. Hiche kah la hi isei a ahile, kikinel jeng uvin. Ahoi joh chu jongle apha jeng jeng ti dan a hi um ahi. Ahile hiche a kei jong kakinel boi, kalunggel boi lai tah hi, pong a pong ja da a, che da jeng ham, chesa da jeng ham ti jong chu kalungthim a um. Langkhat a isei a ahile, kapa la hiti ta ahile, ama beh ache jong chu alhadamna ding, alungdamna ding ahile, aphai ti khat jong chu kagel in ahile. Kikah la hi kei jong aboi aboi jeng kahi. A last pen a, achaina pen a, hiti a kibol lona, kipah tah ti jeng hiti le, phasah tah banga hitobang program ga kibol lona hi, ama beilhenna a, ama nopna a kiche ahi tah phat na hi, hitobang thil hi, hitobang program hi ana kibol ahi. Ei oimo ho nang a kahet kei u, chujongle ei oimo lou ho, ei pahcha ho, ei hethem ho tah, aga hethem kei kilou a, aga sei. Hitobang chu ahi chun, ama hi ana kisei in, ana kijol in, tunung sanga kapa la, hiti bep ta a, nang beh, hiche lai a, kamitmu na ta a, chujongle kaleitol a, kaumna a, kapa kivuina, kivui a, chujongle kapa umna umlou dinga hita, gam gam a, kimuto kit lou dinga che ding chu, nakigel thei, nakidat thei hinam, nom nom nasah hinam? Chujongle nanga ho chu ho thudol le dihna ho sei jongle hin keiho a ding alet poi. Nang beh lou ma ahile aphai. Ti chu kana jol nau ahi. Ahinla, seisei sei phat lou hin Sabbath ho Juda jing ho hi, sopi sanggam tu le cha sanga eihou ngailu jo, alungthim uva hi apumpi a 100% a hi, ahou hi alungthim uva um ahi jeng phat na hi, amaho dinga chu umkhom koi le tahsa kingailutna, kilungsetna chu um jongle, hou thudol ahi teng le, kikhen tel ding khat a hi um ahi phat na hi, ama jong hichan geiya hi decision, thulhuhna, akila nam ahi phat na hi, Hitia hi program ana kibol, hitia hi program ana kisem ahi. Ei thu hile vang chu, phal jong kiphal lou maithei, thi jong kisisah lou maithei, mi nung dia sa. Kou thudol, Pathen thudol, Lhagao thudol ahi phat a hi, hitia hi ana kibol ahi. Tuni hi gasei dinga kalunggel dan tah hi, ama hi aumpen a hi che dinga kisa ahitah a hin aumpen a thil ijakai ima jouse ama chung thu hi, ama jaona suhchai ding, bolchai ding nei le neilou thu umlouva, thu beh a suhchai ding ti lunggel kana nei. Tute toh kikah ahin, chujongle insunga kona vaithah ahin, sopi sanggam toh kikah ahin. Thil ijakai aphalou ahoilou, chujongle ama lungthim lungmona adungsa a ei lungthim lungmona ding jouse suhchai a, hitia kipah tah a noiya che dinga lai le chesah ding eijong, ama nungsanga gel ding thei um talou ding ti pa chu kana lunggel ahi. Tute toh kikah jong hi neokhat thu, neokhat aumin, ga kiti le, ama chungchang suhchai le neokhat ana um. Hiche jong hi abonchauva suhchai ding, bolchai ding ti kana kigel e. Insunga jong hi, tuni nikho a jong hi, ahithei a le, akeng ding dong jong, bong, aman tam aman tam chu thuchom hen na le, ile chu thuchom hen na, thuchom hen le. Akeng ding mong mong, thu ding, kha ding, phatecha bol ding kana ti ahin. Angong jong ama chunga hi, hitia sangong lana thei, Sabbath lana thei, Sabbath chena thei ima jong kibol talou ding ahi dia chu angong jong la a phatecha pute athum na ding bol a, thumsa a, ama chunga hi, ga kiti le, angel sidam hilou a, kinchaina khat chu bol ding kana lunggel. Ahile pute toh kikah langa chu, hitabang kana sei lai a chun, kei neo chu ahithei lou ding khat ahung um phat a hi, kagel a ahile. Abong chu ahing apum kithat henlang, angong kila henlang, ahoilai chu ahing angong kila henlang, kibol boi henlang hijongle. Hiche langa pute toh kikah langa neokhat kalunggel chelha theilou pa chu ajo khat lou chu ana san jong chu ahung boi kha thei jong. Chujongle ahung nohpha thei jong ti kangaito jeh ahi. Hitia hi kana bol ahi. Dan kum mong mong vang chu kana tha pha ahi. Hitabang chu ahi a chu. Chubana dinga chun ingaito ahile, kanu hi sei banga chun, insunga hi tu le cha jong Pathen jal in phabep khat ana nei tai. Tua jong hi Pathen phatsah ahi ahile, tusot nei dinga doctor a um chu hi. Tu thim chungchanga jong hi, hitia hi thil ijakai sutoh dinga Pathen mi a chu kahung soh ahi. Hitabang thil ho, kei neo neo nao nei ding ahi, chujongle chu kin kho le nao ti le nao le, in langa jong ti le nao ti le thei lou a. Tua jong hi, atute jong kum thei lou. Amou son ti ni tan ding. Kei chapapa loinu. Tua hi doctor a nao nei dinga um ahi a, chu jong tha katu ni nei ahi a chu. Katu a chate jong hi kei jong a kum thei lou. Chulanga aboipi ding, kachanu alen pen toh, kachapa alen pen pen dan a, keiho hi chulanga hi. Adang se pan thei dan a na hi kahi, kahi. Hijeh chun, ahinla pha kasahna khat chu, Pathen jal a tujan ho, tuni ho ahilou le jing lungkhai dinga, nao kahin nei uva ahile, tuson mu thei a, kipah tah mai a, potdoh dinga kangaito ahile, ale lang khat in pha kasa in keipa. Adam sot tah hi hijongle, akum tam tah hi hijongle. Hiche chu ahi chun, ama hi, gasei lou te sei, gasei dinga tuni tilou hi ama chungthua hi insunga hi. Kin, hitia kikhop khomna, kibol khomna, angailu sopi u le nao pi le pu ti ho koi khomna hi um dinga tahsan um talou ahi. Athi ni ama ni jongle, ahiloule aboi ni jongle, hetpha jong hi sei talou ding khat ahi. Sei lou te la sei a dinga chu tuni hi ama a dinga achaina, insunga achaina kin ti ahitah jeh a hi, ingaito ahile chu, insunga vang chu lungkham haona, lungnop ongna chu neokhat sei kinei tho ahi. Ahivanga chu Pathen thilgon joh ahi, ti ahi tin. Bible a, sumila changkai khom khat kila, khat kidalha ding. Kiti khu eihon sermon jat chom chom in ila in amaho hi hiche ho ti, hiche ho kiseina ahi. Ati lai le, adih hun kila, um thu ngai thu ding ahi. Hiche chu ahi chun, ama hin, tua hi ingaito ahile, alhun teng jongle, ache teng jongle, mi banga phone, smartphone choi a video call ga bol a ga kihou, ga kimu thei ti jong hi um thei behseh, behseh hi a chu. Phone khat a kichoi a le, keypad ho a kichoi a le, o a kihou thei le, lim kiti na ta lai. Ti ho ingaito le thil sao pa, masang hin phone ve lai le vang so, thom vang so thom hao tho le, thom hao le. Hijongle ama deilhenna, ama nopna, ama kipana joh a, kibol ahi tah phat na chu eijong. Kipah tah ma ja lungthai sel a kibol joh ahi. Kalai a mo, eisim mo, chu mai kibol ahi. Hiche chu ahin, tuni hin, ama hi, kasei banga chu kapa athi a vang chu ama ngai jong kamcheng khat, kamcheng khat le ni a ana kivaitha a nam thu nam ngai thei ding ahi. Kei kahi ti ta a le nam ti athi khat a chu kivaitha na khat a chu ana nei khat ngai thei ding ahi. Aman hiche pa hi tuchan geiya apehcha. Chujongle chu tuchan geiya achepi ahi. Hiche achate, apu achate ngailut a sanga apa, aloipa, aneipu, kapa, kamcheng pa chu gelkhohna le hou thu, hou thu da, hou thu gal a gelkhohna chu aum ji a. Ama jong hiti ahin, isei bang chun thil tampi gasei a, igasei nom a le tampi jong gasei ding aumin, chujongle sotpi jong houlimna ding jong aumin. Ahinla hiche jouse chu seisei tin houlim jongle, aphachom ding, chujongle, iga man ding, iga phachompi ding jong um thei ding chu talou ahin, ama vaihahna chu. Hitia hi insunga ana kibol ahi tah phat na chu. Ama, ache a le bang chu ani che na in tin, hipa chu, kilunggel ahi. Igel a, ingaito a, hile vang chu. Ahinla, lungthim nopmona thomhaona lam pa vang chu, kihapi behseh, ahilou le, kihagel behseh na, kati tapoi. Ama chungchang thu a vang chu, ama umtona jong kasei vang chu. Hoilang hoilang hela pute tah lang hi, isa in hanga, chujongle lam hi, ampi a kai ho jouse hi. Ama umtona ima jouse chu, ama umtona vang chu. Hun tel katoh toh thei lou, katoh kha thei lou, a vang chu kei chu. Kalungthim nopmona vang chu, aum thou thei lou vang chu. Hiche vang chu ama eidalha lou vang chu. Anungsanga bol in le, anungsanga tang ding a vang chu, imacha kisa chom talou. Imacha kisa chom talou. Hiche chu ahi a chu. In kibol dan ho le, chujongle, kanu toh kakikah uva, ka decision lana ho, kakihou lhahna ho, ama lungdamna le ama lungkhaina pa. Hitobang kin kibol ahi ti pa ho kasei toh ti pan theina, kahoulim theina, chujongle sopi sanggam, u le nao te suna, lungthapina ho kipathu kasei theina. Hichan chu hintin, ajo teng le ka u jong ding ding ahin, kapa jong ding ding ahin, hichea chun kasei thei lou, kasei thei lou ho, iya kasei ding a phasah ho jong chu, hin sei thei, hin sei thei ma jong te. Seikhel louna le kingaidam hiti, kei phat chan chu tan. Chungchang thudol i ngaikha jou tauvin. Tuhin, inneipa hilouvin, insung lama kona houlimna inei kit diu ahin. Tua houlimna hung nei ding Pu Seilen ama hi, inneipa a dinga paneo ahi. Insung lam thudol a houlimna nei ding Pu Seilen kou uve. Amasan tunia, Unu, hai tunia ngailu a hung kikhom jouse, u le nao, nabonchauvin Elohim minin shalom kahin bol in ahi. Hiche chu Judaism pao iga man tah ding ahi ahi. Tuni hi kagel a hile, kipa thu sei ding ham, lhaset thu sei ding ham ti hi kalung adong. Ajeh chu ache ding lam hi gen le, atup le adoi. Abulhit jeh chun kipapi um kasa ahinla. Ama changseh che ding ahi ta, pa hin i gen le. Lhaset um lou kasa. Hijeh chun, kipa jeh jong kahepon, lhaset jeh jong kahepon. Asei jeh ding jong kahepon. Hijongle, ahi chu ahi ta ahile. Isei thei dan dan uva, isei diu le mai tin. Amasan, keima hi, themcha khat ga kiphongdoh ta ding e, eihe jong tamtah um, eihe lou jong tamtah um intin. Tua i vailhah nu, loipa hi, keiho lah a len pen pa noiya hi. Kei hi agup channa kahin. Kei noi hin pasal khat um. Hicheng chu kahin. Jen tu le tua, hitobang dinmun a ding thei chu. Hilai a hi kei bou kahin, kei noiya pa jong hi, aneo joh ahi in, ijakai a ga man. Ti jong hi ve lou lai ti dan chu, a kei ka umna nai, chingleng mon le. Ama chu aga din din, um din lou ahi. Chun kei, adang se hi abei tauvin kei chunga pa hi le tu hin Israel a che ta. Hia chu, hilai a hi kei dalha jong le, hilama khu aji tobang nga anei ding, kei chunga pa chu anai kit ding ma ahi. Eiho jong chu gel a ahi, kona kasa. Hia chun tuni hin lasem hon ahing la hing a la athi mel pu atiu chu tuni ahi. Hia hi ama hi. Tu hin cha hin tu hin la ha ge gu jong le. Loi khat na dinga kilha a tha le cha. Hia chu kimu kit, kimu kit lou kihe talou. Kihe talou jong hi, hilou a. Kimu kit lou ding, akimuto kit lou ding uva hi tamtah. Atam jo vang ki ahi tan. Dama che theina ahi. Ahi jeng tah jong hi kimu kit dinga kinem ko. Hia chu Pathen in leiset hi ahi a, Israel a ahi lut vang chu kihe tapon. Ahile ahi lut nama jong le, ama dam sunga ahi lut ta, ahi lut lou dam jong kihe kit talou. Tuna hi, athi vailhah tobanga, vailhah noma dinga jong bol mo ahi talou. Ahing vailhah noma dinga jong kimo lou, um e. Hichun tuni hin kei jong, hiche cha hi ga ti ding chu tuni hin bol pong katin. Ajeh chu kachapa alen pen pa le aloinu hi tunin ahung jao thei pouve. Sikul a exam lai ahin aboi. Hichun amani toh kakihouvin, ahile amani, akin a chun nangni ana jao thot lhon jeng in lang. Keini ka on thei phat le keini khatvei jong akoma hi kahung kholai lente jong a jin tin hichun, hiti chule keinin kabol thei thei lhon bol tan kate, ati lhon jeh a. Tuna hi kei le kaloinu hin, hiche cha hin ati tah ding le, hia pun le kau cha hi jong, kapi gu phan nu vang ahi. Hia chu, ti chu aman ana hethem in tin. Tuni hin kati banga, ahing hijongle, athi mel pua um ata in. Tuni hin hinkho thusim chomcha khat, achom thei lama kasei ding ahi. Ajeh chu, tunia hi insung mi hin, hiche kin kabol u hi kingansena imacha kisei da hen lang. U le nao dangin, kipa thu hile, vailhahna thu hile, asei thei chan sei jongle, hiche chu keiho a da man lou jo ahi jin, ahinla. Alou thei lou ahi tah jeh a chu ken achom thei lama hin thusim kahin sei ding ahi. Hia chu ka u teni hi 1973 hin Zalenphai ahung lut lhon e. Hichea Zalenphai ahung lut lhon hin, Pu Daniel itiu, Thangkhulun. Ama chun Israel ihiuve ti lekhabu khat asuh chu ana mu lhon phat in amani hin ana pom thei ten lhon in ahile. Hichea chun Zalenphai a chun haosate naopa mi ni le thum toh, hiti chun, hiche Sabbath a hin, Judai gim a hin ana lut lha tauvin ahi. Chun haosapun, ka khosunga sakhu ni um thei ponte ati jeh chun, amaho hi khoa kona kaidoh in ahung un. Kaidoh jeng hilouva, boh le den jong ahung tu hi ahi jeh chun. Hijeh chun 74 ti lah chun, ka ga pudoh, Chingmei a ka um un ahi. Chingmei a hung lut uleh, mi ijat ham khat chun, ama nung chu kahung jui kit tauvin ahile. Hiche jong chun, haosapun hitima chun asei kit e. Ahile, sakhu ni hi umda tau, umda ute, umna thei thei kihol un lang umdoh kit, umdoh mai un, ati phat in. Hiche chun, a Chingmei jong chu i khuma ahi jeh chun, ningnoh tah a um kit jong chu akinom pon. Akei tah jong kalut ahi. Hiche chun Chingmei a akium lai chun, hiche Daniel, Pu Daniel, Thangkhulun, chutoh, hiche Songgel a kon, chu a secretary koma kon, phohbu tobang. Ama jong Molnom headmaster ahi jeh in, hiche Judai ima lut phat Molnom a adil doh. Ama chenna ding, gena ding kitup neilou. Hiti chun kum thum Bombay a kon sakhu aga dil in, ahung doh phat in, keihon hiche a kon ama koma sakhu kadil kit un ahi. Hichu Hebrew letter jong hi phatecha kihet soh kei ahi ken jong. Kanop nop kajih thei hitan. Tua vang hi kahaisanna sot phat kahet e. Taona ima jong tamtah kahet e. Kahaimil soh gam tan. Hitia chu kaum lai uvin. Hichun Chingmei a kon chun kapot kit un Leijangphai a kon kacheng uvin ahi. Tukhun Leijangphai hung che da chun Sabbath veng kiti khat, amin vo khat hung ve tan. Hiche a khu mun neocha khat kachoh uva, hiche a chu kaga um uve. Tuchan geiya Sabbath veng a amin vo ahi. Hiti chun gamsa ahi jeh in kaum sot thei kit hih in, gamla ma kona kilut ahi jeh in akium sot le kithi lo ding ahi phat in kahung potdoh kit in, Chingmei kalut kit in. Chingmei kalut un kei kahai tan, Christian a kaum kit tan, ahivangin amani le hai ding lhon pon. Hiti chun boina hung um phat in amani in le lou hung kihal phat in, amani hilama hung lhon tan, Boljol a um lhon in. Hiti chun Boljol a hin, Boljol haosapu ahin, chule Judai gim lama sakhu lamkai ho ahin, chule Christian lama sakhu lamkai ho ahin, hiti chun, don them tah ana don uva, hitia chu ana khoh uva. Tuni chan geiya tua, alungtup le agel ho molso thei a aum jeh hin, Boljol haosate hen lang chule sakhu lamkai ho hin lang chule, houbung, Christian houbung a kona, houbung mi ho, sakhu mi ho, hou lamkai ho hin, achung uva Pathen min in kipa thu gasei ahi. Hichun, hitobang chan geiya chu amani jong hin, hiche Judaism hi ana gentheipi lhon a gam le lei a, ana vapi lhon a, ana boipi lhon a, ana hahsatpi lhon ahi, ana Boljol ahung lhun phat in tahi. Amani lunggel le ngaito bang tah hiche sakhu hi amolso thei lhon ahi jeh chun, kipa aume. Hiche amani jeng hilouva, Judaism gentheipi hi, amani jeng hilouva jong, Chingmei te sunga hi, mi ni le thum akium e. Hichena chun, Beth Jasoi kitiu. Keihon, a Juda min a chun Manasseh kati e. Manasseh kasah thei. Ama chu Leijangphai a kachenpi. Ahinla ama hi, aloinu sodam mona jeh in, ahinkho ana jem tan, hichun Israel gam hi gam tup, atupna gam u chu ahung thei. Chujongle hiche Judaism gentheipi hi, akihou a kona, vantung bunga, Hezekiah ama hin, ahung het kit le aman jong, gih ahin san ama hin, ahung jot kit le. Hiche chu vantung bung haosate ama chun, khosunga hin sakhu ni umda hen, hichun nachenna thei thei a, nacheng kit ta, nacheng tan atin ama jong, khosunga kona, kaidoh iti le amel sin. Khosunga konin ahung soldoh kit tan ahi. Hichun ama jong vantung bunga, asem a tui a, ana um, anu apa jong asem tui chan a, ana chen na chu. Hon dalha uva, hiche Malgam lama, Mollungthu a chu ana che ahin, tuin akai a hi, ama jong ilang a um. Dai jeng gentheipi, ana hahsatpi, Chingmei, u le nao dang tamtah um jongle Chingmei te sunga chu amaho hin ana gentheipi ahi. Hichun hekai a hi anu tehse, apa tehse, apenna gam, asem atui a aumna gam a, kona judai lim jeh a apuidoh ding chun anu hin hahsa asa mama. Hitichun anu hin la ana bol in, vantung bung a ana dalhah ding hin ala bol chu la sim hi ti le. Judai lim ana i khat, ana pum ni a, anu apan jong, hichan dia hi genthei, lungleng vaina ana tu ahi. U le nao cheng jouchang bang nadam un, lhahlam khoso mol a kalmai tange, lhahlam khoso mol a kalmai tang, kalmai tang ting, theilou malgam leilai a bol tange, theilou malgam leilai a bol tang ting, kachun lhavang ngai, kachun lhavang ngai jin, kachun lhavang ngai jing ting, kachun lhavang ngai jing ting nem tange. Hitia anu tehse in hichan geiya hi, aleng vaina ana tupi, ana tu a, anu apa tehse lengvai tah a ana umsakna chu Judai lim ahi. Hijeh hin amaho hi, adang dang chu tamtah umna jongle Chingmei te sunga hi amaho thum hin, hekai a hin, Lejasoi hin, ka upa hin, amaho hi agam, atupnau gam hi lhung kei leu ti hi, ken jong kana deipeh mama, kei kahai tah vangin. Ahinla amaho hi dammo hitan tia hung jou lou, ana um tauve. Tuhin, hekai a vang adam in ama hi hung da hung lou dam kahepon. Keiho chu katoh un, atop topna le ama hi, lena mei lama kan dia pusah le kati. Topna chang kana lei ti. Hiti chan geiya chu, amaho hin tupna le gelkhohna, sakhu pumna ana nei ahi. Ahinla amaho hi tuchan a, tup le joina lhung jou lou jong aumun, alhung da lhung lou dam jong hi kit talou, hekai a ama jong hi boina sangtah anei jeh in tuni chan hin alungtup hi amolso thei lai in. Ahinla tu hiche ho lah a chu tua ka unu, tunia ivailhah nu hi, alungtup le agel angaito lhung thei dinga aum jeh ahi. Atu acha, chule a u anao asopi asanggam jouse hi ngailu lou tobanga, ama hi kipan jeng dinga kigel thu ahitai ti hin. Kati bang chun kipa thu sei le ham, ahilou lhaset thu sei le ham ti jong chu kilungboi lheh jongle ama lam hi agel a gel jo a, ama lungtup le ama deidan a amolso thei tah jeh ahi. Hiche lam joh hi letsah a, ama hi kipapi umsah joh ding dan in kile hun. Hijeh chun, hitobang atup le adoi amolso thei jeh hin Pathen min in ama chunga jong kipa thu kaga sei kit in ahi. Ama hi Vantung Bungte chanu ahi. Aku kal dan hi Vantung Bungte hi, seiset seiphat lou a mi ku kal te ahi. Ati ngal ti te ahi. Hijeh in ama hi Vantung Bungte chanu ahi, hichan geiya hi ku kal a atup adoi amolso jo ahi in. Hijeh chun, sakhu kiti hi ku kal jong ngai jep ahi. Hiche hin ama aku kal in, hiche chun, aji nungsang hijongle, aman ati ngal khat chu, atup le adoi ngal khat chu tuna hi amolso ahi. Hijeh a chu, Judaism hile, Christian hile, sakhu kiti hi ku kal a ngai e ti jong iga het diu a, iga sei nom e. Hijeh chun ti vang tu hin, ama che ding hitan, jing ni thai ni le, Hichun u le nao, khosung mi, sah le lhanga u le nao jong lang, le houbung mi jong lang, khosunga haosa upa hijongle, ijemtia ama aum laiya, asuhkhel, atohkhel, ajeikhel, aseival aum a, alhase, amoise, athangtom, alunghang mi um u jongle, tunia hi ama hi Pathen mina kingaidam cheh ding, ngaidam kahin thum e. Hichun hibangin, tuna hi Pu Daniel nung kajui laiya, kalasah jiu, Manipur chulchul ni lhum jo hen ti pa hi. Kilha hen lang, chomkhat kilam jongle kanop ahi. Ahinla chu phat sot ding ahi jeh in. Hichu bol da tang ting, kati bang u le nao tamtah in jong kipa thu le, ahile, lunghel thu, vailhah thu jong seinom ding ahi. Hichun hitobanga chu, ka u nu le ka upa hin, kidai ni ha na genthei ti hona, ana tu kal dan ahi. Hichun tuna hi ama, ka upa hi, hung lou ta hijongle, ama akum thei ding tah jeh hin, kakipa jeh a chu, kati banga chu tuna hi, ama hi, ahing hijongle, thimel pu hi jeh a chu hin, position thei lam pen a kilah chu hin, hichun sei val a um a hijongle, kingaidam hi ti hin, ti chu, hicheng chu, hitante keima phat te kipa e. Program bana na che kit hitin. Tua houlimna i ngai kit diu ahile, Nu Hatkhonêm houbung ho phat kiti ahin. Gate houbung chom chom di Judaism ho phat hiding ahi, Nu Hatkhonêm Judaism sakho ho, hou lamkai ham, koi ham. Amaho lama kona houlimna nom um le phat kiti ahi. Houbung ho chu, sia kihon jong houbung ho chu achuma kakilhah thou diu hin na, um dan. Houbung ho hi houbung mina kikou ham kikou lou ham chu kahe hih uvin na. Keiho ahile, mo a, Heson in eihung kou jiu a, asina insung mite hung lhah ti kiti asina. Kahung u ahin, houbung mina vang chu kahung u ahipoi alangkhat a chu. Keiho houbung ho, mo a, ablank a aga um sanga chu kati a kahung dingdoh ahi na, kiphalam um thei jeng in phat nei lam pi le. Houbung lamkai ho chun heu hen lang hile, amaho chu hung u hen lang hile. Ga sei thei jong um in tin. Tua chu, tua keiho hi hile, mo a, ami lham lham a chu kahung u ahi na. Aphat hi mo a sia, mo a ma phat sanga chu kati a kahung dingdoh ahi na. Tua keiho hi khu lai jong ahi. Aban le. Akiboi lah lah jeng in. Tua Israel che ding ho hi tua hi ipi ham. Ipi ti ham tua hi houbung hi ahung kisu tabang. Organization hi ahung kisu phat in. Aum dan hi keiho ko hi apo dan a ka um le. A DMC lam hi tah tah, a survey lam hi nong le na. Ani pui di ma hi emergency behseh in. Tua, chairman pa jong ko Ka survey a lamkai a ga pan kit na hi, mi jouse a ka lhai kit leu na. A um man jong ka kimu jong ka kimuto man deh hi, jouse a hi kihetto them lou hin tin. Hijongle nei na ngaidam uvin lang keiho houbung ho chun hile, houbung ho, kin ka nei phat leu na. Keiho atuma ka kilhah thou diu hi na, hijongle. Chulai a program dipa hi, houbung ho chun ahet lou ham ahilou le. Amaho hung, keiho hile keiho private na hung u ahi, ti chu kan sei hita. Hijongle ka sei khel jong um in tin hijongle. Houbung mina ahi dia chu blank a ga um lom lom chu nop kasah lou dia chu na. Ka nu in jong, Israel che le vangphat na nei in tin. Agam theng alhun phat le. Eiho, chulai a tua, Judaism a um lou lai ho, Sabbath a um lou lai ho, ahe lou lai ho jong. Taona aman pi a kona achate atute ho jong. Ihung lut kit ding jong kine um nalai, na aban chu ngah nalai tin na. Mihem chu hung kiche, hung kiche din, akha hung kipei, hung kipei ban a hi. Ya, ihung um thou diu hin. Tua kihon, ga ti leng. Pasal kahi hi, kasei nom be lou hin bang. Tua hi lham hung kut kimang hi na, tua bang hin. Tua bang chu hile, Bible in. Hiche phat, hiche phat, hiche phat na naman hi ti, kipia lou a kimang ahi ti hin na. Ya, chu ya, chun tua lham hung kut na, taona kimang ho hi tuni a hi, keiho a hi lham hung kut ahi. Lham hung kut sunga hi, anu apa ana thi ho, insung mi ana thi ho, sese dia lou na taona kiman pi kit hi na, tuni hi. Ani ko hi abi in aum e. Um jo phat le, lham hung kut mang lou ho jo hi. Agam a go tui hung kipe lou dia ti le, mipi jouse hin. Nam 70 jouse hin, an het di ti na hi je hin. Ol mo ko ti. He va jong ki um in tin, he gei jong ki um in tin na. Athu hi hung che che in tin, jou phat le eiho gam, Israel gam chu ilhun soh kei diu gam a, Pathen gam a chu ikimuto soh kei diu ahi ti chu achaina a kasei, kahi kipah e. Kipa um e, nu Holim chu. Program na hi, hung kigot vang a hi, invite hoi kicha ho lamkai ho na kihetsah lou mai thei hi. Tuni lamte mo jo hin tin. Program a kigot vang ma ho kigot thei lou ahi jeh uvin. Amaho chunga ngaidam kaga thum in, chuteng le, ahung houlim nu jong, kilhonna lentah hin nei te jeh uvin ama chunga kipa thu ve le kasei kit uvin ahi. Tuhin houlimna bana iche diu hi. Pi Hatkhonêm anung lamte, iti tante, pute phat kabang ahi, anung lamte a ding phat ga hong uve. Kei chapang pen hi jong le, hung ding kati. Ka u hi, tuni nikho hin um thei pon, ama hi thingtang lama um ahi jeh in, hung lha thei hih in. Tuni hin, tunia kin ga manpeh nu, kani hi. Kei kani te lah a dinga, ama hi, ama seh seh hi. Ni a ga hou thei a kanei u. Kani ama bou hi ahi tan. Omtho um mama jing, chule, ama hi, ngai jong, kingai mama ahi, ama hi, ajo a, sei bang uvin houbung chom chom ma na kium tah jeh in, lunggel ngaitona hi na kibang jep lou ahi tai. Ken jong, kani hi, kani koma hin kana sei jin. Israel langa chu na che a, na changseh a. Koimacha, ti chu, family, ama family a kona chate jong, ama chate jong, chuteng le ama hung kondohna nunglamte ti tautin. Keiho jong Christian a kium soh kei ahi jeh chun ama seh seh chu ahi jeh chun, chilanga khun na kache a, na kamun jou ding hinam ti bou kasei in top ta kop ta ta kop in. Hiti chun ama hi dai jong kaga dai jin. Ani hi, hiti chun kana hou jin. Ahilou a, ahile, Judaism jong hin umdan lang, chaten, tute kikhop khopna hi nang jong um jing le chun, vangam lutna hi thotho ding ahi, kibang thotho ahi, lampi chu themkhat jat chom chom jep bou ahi, ti ho jong hi, top ta kop, ta ta kop hin kana sei jin. Khatvei vei le kadai lunghang deh chet jin. Hiti chun na kium in. Ipi hijongle ama jong, seima bang uva chu, akinepna pen, alungtup pen, mun jon ding ahi jeh chun, aman jong kipana nei jin tin, chuteng le, lhasetna le, ahilou a, ahile lunghelnan jong nei ponte ti hi kaginchat dan, kaginchat ahin, chuteng le ama hi, ngasei chop net nut leng, jo in, keiho lam in jong ahin sei tan, pute toh kikah lama jong thu neocha cha um, chu ho jong suhtheng ding ti ho jong ahin sei. Hiche ho jouse jong hi, boina neocha cha jeh in thil hi, toh dinga kilom, bol dinga kilom te ho jong ga kibol jou lou um jeh in chu ho jeh in jong nasatah a kiphatlamna akinei jin ahinla, ima ga bol thei tu dinmun a kinei lou jeh chun kiphalam lheh jongle, hitia chu hung um jeng kha ahi in. Chu ho jouse jong, ka u te ho ahiuvin, chuteng le kani ahi in, aman jong imacha lhasetna le lungnopmona inei lou diu. Ipi jongle, khankho custom jong chu khat ahi nai, ahinla, ikingailutna pa joh hi thupi in kagel in, tahsa tu le cha, pi le pu, pu le tu hina dol a, kingailutna pa joh hi thupi joh in kagel in, khankho chu thupi tah a ga tho jong chu, chujong chu thil khat hinan, ahinla chu sanga chun kingailutna pa joh chu i letsah uva, pu le tu kikah a kinopmona ham ahilou ahile ipi ham bol ding dol khat akibol lou, kibol jou lou jeh a jong nopmona i nei lou diu ti hi ngaidam ka ga thum nomna ka seidoh ahin, tamtah sei ding jong ka nei pon, ka he pon, ka nu ahilou le ka u hi um hen lang hile amani hin sei ding tamtah het hon ti hi. Adeh a ka nu hi um hen lang hile, sei ding tamtah het ding, asei nom hi tamtah um ding ahi. Asei nom ho jong phone a ka kihou uvin asei thou uvin um ahi jeh in, ama hung thei pon, tohkhoh lai tah ahi jeh in, ahung doh thei pon, kei hi kahi le, insunga neo jo akihi in, jongle ka u umlou jeh a chu kahung hi ahi. Bol thei ima dang ka nei pouvin, ama jing le thai, iti ham, ting le i kikhen diu, i kimu kit diu ham, i kimu kit lou diu ham, dama i kimu kit diu ham ti kihe lou ahi jeh in, ama ngailutna in phone ve khat ka ga ve peh nom, ka nu neo hin tin, aman phone ve, ani phone ve khat hin ve peh in tin, hiche chu kei khat achaina jong hi jeng in tin. Hitan chu phat le aman thei in tin, sei thei sei vang um ahile, ngaidam in. JCP chungchang a, thanu, ngailu dih sila hung pi nu te ho. Lama tehse ho sese khat vei ga ding leu phante. Tehse ho jouse ga ding uvo. Tunia video camera i bolpeh u Lut Pu Paite team ho ahiuve. Jong na het pha diu hin tin. Tunia VIP dih sel ahiuve amaho hi. Nute ho mo mama jeng ahiuve. Date 5 le 6 deu teng khu le na kimu talou diu, ama hi gamtheng a che ding ahitai. Kap kap jong leu chun mu talou diu hi tou tauve le. Tunia VIP dih sel nute ho hi ga. Hat pa lai ga diu ahi. Ado lou me. Ram sai lam teng le, mi mal mal hin nang koi tabang lim kila nang bon se ka yam de hi. Kei chun, ajona pen phei jam kati in kou thu tengin. Kei phat hi kipa thuseina phat ahi jong le. Keiho program ahi mana keiho ngen ngen kadin jeng mai jong chu. Sao be dei hi a chu kanu phat ding chu. Hun mang khom u katin. Ken neocha khat. Keiho phat ding thu sei katin. Tin le. Kanu phat pi ti. Aman, abol nom asei nom mo chun kikopi katin. Hiti chu le ken kaphat. Kasei ding pen kahung kilah ding ahi. Kanu hi apot ding ahi tah jeh in, keiho sei dan le van gam a che ding ti ding dan ahin, amahon sei leu gamtheng chu van gam ati ding ahin, amaho ti dan a chu gamtheng, keiho gel a chu van gam a che ding ahin. Hichun, kei vang chun, tasetah in ka thanom pon, ka kipapi mama jeng in. Mi van gam a che ding i kipapi lou le, iti kipapi da, meidil a che ho bou hi kilunggimpi ahin. Hichun ka kipapi in tuhin, keinin phat hun mang ung katin. Ama phat pen katin, hung houlim in tin. Yo tin le, kibol in kibol, kina sei. Shalom, bye bye, be. Ya, cha ki be. Ka be yin, u le nao, ka bu, yo ti ni hu u ya. Hiche ko muna hi in ka pi na pa na. Ka khangdong na ya pa na hi ka ba. Ngol le pai kingai kiti hi ko kon ka lu hi ka mi hi. Tu hin ka chate ya le ka lu le. Ka tin ei kan ti ya ka ti. Ka go ka pai ka ngai ho le. Mo lu ti le ka chate ka ngai ho le ti hi ka hi. Gam theng gam ka lut na gam ti ka theng ko ni hon ti. Hiti hi ni pa ti. Ni chu ba ni Pathen ni lungkina tang ni hi ni hi ni lungkina tang ni ni a hin. Pakipana hi Pathen koma na sung a thung tu ke hin ang a hin. Aneo la la patna hi ka bang a. Kipana le thanopna hi. Tu chan geiya hi geldoh lou ka hin, tuni ko a hi. Ka chate jal le, ka chate vaihom jal a hi. Ka gol ka pai ka ngailutna ho le, ka khantopi ho ka ngailutna le, ka lomnu ka ngailutpi ho lah a hi. Kipana ka na muna le, Pathen jal a kipana ka na muna hi. Pathen hi loupina chang ding hen lang. Vantung muma tui, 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 Pathen hi aloupina hi kikhoh ding tahen. Pathen nangman tuni a ka kipana le ka thanopna hi na gam chet nei na lhut dinga. Dam cheh a, tua banga hi dam cheh a, dam cheh a, dam cheh a, nangma chunga hin loupina chang ding hen lang. Hiche chunga tuni a ka kipana hi. Ka chate loupina jong ahin, Pathen loupina jong ahin, ahivangin Pathen loupina chang lou, Pathen. Ka chate chunga hin loupina jong Pathen. Bung han han Pathen thil ha pi hen lang. Ka loi ka gol jouse le ka ngailut jouse. Jouse kom chunga jong ahin ka kipana hi Pathen. Phatthei boh hen lang, damthei phattheina thilpha thilpeh hen. Ka chate sung ahin, te jouse chunga hin. Kipana hi loupina chang ding tahen, asung toh ding loupina hi koi thei lou um ding tahen. Amen. Hiche chu ka nun, alunga um, aga seidoh thei sun chu ahin. Tuhin aman, eidalhah tah ding jeh uvin angaimo cheng. Thilpeh ape nom in. Hiche hi hun sung tah katin, nana kigin thei na diuvin. Aumlou imu uva ahile. Inkote ana thei ding ho, ana thei ding leu chun. Mun sim in katin, ni manem, ina kigin pi uvin tin ajo teng le. Nulen, a u. Cha, a u. Mai, mai, ken kon vai mam de cha. Nulen, ina kigin pi uvin tin. Ina ni manem, ina kigin pi uvin tin. Ni Vahkhuting, ni Pahat, ni Veijahat, Kimneikhing, Tinkhunin, Bema, Kholjalam, Tingkeng, China, Phalnu, Tingneichong. Hicheng hi neina kigin pi uvin lang, aban bana, ka nun. Na chung uva thilpha abol. Thilpha abol thei sunsun tia hon bol bol ahin. Tuin amasapen in Nulen. Nulen. Ka nu in ape thei dan a na hon pe tin. Abana hin Emmanuel le na kigin te umin tin. Abana Nimanem. Nimanem. Nai diu, nai diu. Un, un, te, un. Abana ding ahin, Niva Kuting hin na kigin te da. Nimanem, Joa, Niva Kuting. Niva Kuting bana, Nipahat. Nipahat, na kigin te uvin tin. Nipahat, Nipahat bana dingin Niveina, na kigin te uvin. Nai diu, nai diu, nai. Ken Nipahat kati vang ama hi kanu dinga chu a u ahi. Abana Niveijat. Ken, ajeh dan dan a kasim vanga, Niveijat kati anao ahi. Apasal ajipa nao. Abana hin Kimneiting. Kimneiting. Kei dinga mai kapi ahi ken. Kimneiting. Abana Tingkhuning, Tingkhuning, Kengsinu, Seikhaunu, Kengsi. Tingkhuning. Amounu ahi. Pi Tingkhuning mounu. Abana hin Nubema ahin. Chingmei Haosapi ti na mai. Koiya ala pi. Gumang. Gumang in hung le, Gumang in hung le. Atu papa, ama hi, dammo hat jou talou in. Gumang na. Tin abana. Abana Tikhol Jalam, Vantongpung Haosapi. Tikhol Jalam ajo a, hung ding, Pute lam hung ding pa, anu. Tikhol Jalam. Ulo. Don. Tikhol Jalam. Ama hui Vantongpung Haosapi, hi. Abana, Nuting Kem. Kei, Nuting Kem ti vanga, ama dinga asopi, apasal, na buka. Dinga. Abana hin, Nichina, Nichina, Nichina hung thei lou le ka. Ni ko ni hung la. Nichina. Amaho hi kum tamlam ding hi, Jehovah hi, jou lou hi. Abana hin, Niphalnu, Niphalnu. Ken ni kati vanga ama hi sopi, hi ajipa sopi ho ahi, u ahi. Ken abana hi, Pi Tingneichong. Pi Tingneichong. Tingneichong. Pu Tingneichong ama hi, ama hi ajo a kipatna tao nei upa L Gina loinu hin keiho dinga kasopiu ahi, sopiu. Hicheng hi kanu in angaimo cheng thilpha abolpi. Thilpha abolpi ti sunung kigon la chuin. Tuin kanu min lam thil khat ape nom in. Nang pe na le ha. Alunglut behseh a ka hou jong le. Ta lou pi. Hung ding o. Ama hi ka loinu e. Kei dinga ka Hema Malini hi. Ajo a phat nei masapen nu nasei banga. Napu jong le kape u, napu lou jong le kape u. Ahi. Ahi chu. Hicheng hi kanu in thilpha abolpi. Sun bana kihon, kanu kavaithah nau toh ahi. Kei hi phat dang khat kanei kit ngai ding hin kipa thusei na hi. Mi abana phat um lem nalai kipa thusei loi. Chen jong chu kipa jong le. Anal be put ni chun kipa thusei le phat theng le phat um ma kithou ding kei chun kasei nom um jong le sei lang kating. Hicheng chu kanu le insung mi in, thilpha kabol thei sunsun u, kon bol u chu in tin, ahoi aphat thu ahipon, kabol thei sunsun u, kon bol u jin kipah tah in eisanpi jiuvin, nachung uva kakipah e, hicheng chu kipah phat in tin, kati banga chun kipa thusei na phat theng le khatvei, hung ding kidong ngai thotho ding dan ahi. Chanute ho phat iga pe ve tu hi. Yo, hei mang hi jong leng, Pu Mamboi thusei le keima ngai lou. Ka lunghan chu ka sei cheh, ka sei cheh le koima chan a het lou tan. Tuni hin ka kipah e ti dan, ka lunghan e ti dan, ka sei dan ka he di. Na chom chom ahi ni. I kipana khat na jong i sei le i sau kibang. Ajole i lunggot khat le saset le kipana khat hi kisei hen lang le. Ache di nu che mo na khat hi kitat to hen lang le. Ahi le tu sei jong ka he hen. Ei lunggel gel kisei hen lang le ma ko ngai ma. Ami hi ja pi a khop na tu che mo na khat kibo do pi hen lang le. Ama ma vang se. Kita ko le ko che la ma che ding kita. Ata, ana ko ta na. Bol na ko ma un de. Laljon te nu pa dun bol in. Cha chun ko dang. Jimmy jong chun, a te le hin, ama chun. Israel lama hin chun. Israel lama pon hoi tah tah ni hoi tah tah iti ti ho. Chu pan na be hi tai. Ati, chu ka gel a, hele tuni, ka su tuni. Sana ti te jong le. Ahun na lam ti ti e, ka bang ti dai. Ipi hi hel lang jong le. Ama hi, ni ti na ngai, sana ko pi a ti ti jong. Ka tak ti la mai jong di in sei jong pa he. Ajong ama hi lung ta ka sa. Ana kicheng kha ban hi ka sa e. Ama thu bou chu thu asa. Athase na thase e. Pu a lumen keiho chun lou ka lou un he jang ka sang ka tou jong le. Ka thong tui hung kha jo te la du le ka khai. Ano ku ma sei lom tang ko na bo jong la chu hi lo. Ale a jeng a hung ka he de ti jong le a ke bo masa te. A te ta lo ho ko sa ti jong le hi le. Ale ama. Jong chu lou cha hen lang i hen lang hi jong i sopi ahi. Te la la a jong khan ko he na he. Mi lungset mi kutung ti ma ti. Ale tu ahi. Mi le hen da le. Ahi nga ke ha kiti jong. Het jong kana he pon. Ani a he ka di ha, kipa di ha, lhasetna di ha, kipana di ha, he. Ama vang alungtup dam jol ding hi atun, kipa. Ahivang ken kagel le vang kadat thei lou pen, leiset chunga kadat thei lou pen hi ama agel ahi ti. Ale le vang kakipah. Adamna ding le, aphatna ding le, ahatna dinga enghamna ajot ding mai tan ti hi. Kaga phun nom. Anunga kanaote, tute, chate, damsel uvin tin. Tuni a hi, itha, akhangdong thah ho hin mu jong mu kit na le tau. Ale ma to sese hin kamu kit tau. Aman eimu tau. Ama la hung talou hel di. Keiho la che lou hel di. Tia chu tuni hi. Sele phale. Kakipana ahi a chu. Ken jong. Hoi le hoi lou le kanao nu hi ka. Hichu kahin ha. Adam pi ha. Dap de a e ha. Abo ti jong ka lu. Sum jong kahi. Sum tamna gam a che di a. Ani pan ho sum sa. Hichan tan tin kasei nom tam jong le. Ala, ala, hiche lam lutna ding hin, Chingmei te hi, angol hi, iching hi, vai ha pan thei mama ni. Aha pan la la cha, alai lunga lu bu ne pa. La so ni ta. Anu nung thi la pai pe ku a. Chingmei te upa hi la ni ha pan pa hi. Tua he nai o nai sai. Ya. Ya chu. Kasei nom hi tam, tam hin hi jong le. Nei nga leu di hin, ngai nom leu kan ngai da leu hi chan chun kin. Phai, phai. Ama hi pha po le aloipa jong lungset. Alung ta, alung ta, alung chu ta ko ni. Aloipa jong chu akhom ha ko ta ko ni. Aneo lai thusim, thusim, thusim. Aneo lai ni, henu te to ba, akhom ni sum du ne, du du du. Akhom hi, akhom behseh. Ama bu ne sa po te kati. Ahile, ama chu, bu ne lou dinga kasei le. Bang le, inu ja pang ni. Bu ne bo ye ta ma. Bo mo ga ma. Yo, si le. Akhoh dan chu. Alung ta le, alung khoh dan chu kabang chu. Ta ko u jong. Mi bang khat hile, chen jong cheng ta le ngai thei le ji chu. Tulai a sepai ka ngong in aji te u kipu jong. Hiti chu um ji ama hi. Ama hi. Kei alen pen ni la ka hi. Kei ji hi atha na ne lou va hi. Koima cha atha na ne. Akichenna jing na kihodoh paipai ding ahi tin, ama hi ka ei da ka jing. Ko hat ka nen hi. Atha jong hat in, atoh jong hat in. Chule kei jong hi ka sem ka pi a hi, ei na dong hi. Ama hi ka ei pi a hi. Ei na dong ka ma jing. Mel a kimu ahi jeh hin, mel a kimu, nu ipa mel a ana kimu ahi ta jeh hin, hiche nu kin ding ahung sei, Israel che ding thu ahung sei uva, kipah in jang jang ka in ka hi in, ken, ka lai pa koma, ka lung athom ha ve. Ka imut kha na ka su hi, gel khat na gel le ka kipah pi, gel khat na ka gel. Kei ka thom ha le ka ti hi. Ji kun ka akisei thei, ahin ama. Ka u dam lai a ana tu hon chu ka u hung jo hi ama hin. Kei ve ti a na pang tu tu ni tu jan ama hin. Ache ding ding na ani le. Ama a ding hi ka kipah pi, kei a ding hi ka ma kisa. Vel, vel. Khat ka sil pe lou min jong le, ding jong ka kila mun khat ding. Vel ding sil pe ka ti. Ding lam ka kila. Sima bang, thil a thupi jong i nei lou jong le ka, Israel te di ho hi, bang thupi jong, nei lou da ti hi, a jang thei lou na. Yes, ama hi, ka nu mel a ka mu hi ta jeh hin, che hi hi, ka nu mel a aman jong mu ding ding kila pi ka ti. Ding ka kila pi lou, ken le ken ka ki-ot. Ati lou ding ko, sei doh khat ka na ken pe ya, a thanop pi lou pe na. Pathen gam lou ding chu, ama, ati pe ba, ati ding lou ba, ani le. Pathen gam a ding a tu min, ati ni lou le thanop um ding dan chu. Kongpi bana thu a sum pon mu na na lam chu ahi. Kei le ding ka thang, ka thang a set ho in ahin la. Ama ho tabang a ana ki um lou hi a chu. Krista a hinga ana um ta hi a chu e ho hi. Van gam bou lou hi ahi ta. Ka salam nge nge ya ta hi ama chu lou ding hi. Genthei ding ka ti jong ding cha ka um pon. Hijeh chun, ka thanop, ka thangset peh lou, ka pan. Che lou ma la, ache a, apat a chu, adam lai sunga jong aleng ding, anu, achate, anu, apa sanga, ahou ding jo khat in, avet kal ding ahi ta, chun, thangset um ta ahi ka ti hi. Ka ga sei ho nom ahi. Kei jong, ka dam mo le ahi la. Kei le da ga le tin, tin, tin ta hi. Israel gam a hin tel le, ni dang pon dang dei hi tong le. Sa to la ka te, ama ka sa, ama le. Kipa um behseh jengin tabang pha pha eipeu. Masan Pathen thangvahna ipe masa u ahi. Kapinu hi alimna vet maimai u ahin. Langkhat a sei dinga ama hi thil kidang tah khat asei doh khat ahi. Interview abol lai a chun lamkai pu Chevi koma hi ipi asei em iti a ahile. Ale lamkai pu, Egypt a Pathen in ami Israel te apui a chu, kei tabanga meithai te se adalha uvem tia question bol a. Hichea chu lamkai pu chu kai pu jeng ahi. Ahile hichea chun houbung sunga koi tabang ama loipi thei ding hi mi na um uvem ti chun kei tapa sei u gin le, Elen khat chairman ahi lhon in khat secretary tu lhon ahi. Amani chun gintah a angaito lhon le, achate ti ding tan tin ka gol ka chung hulal tapa. Amani nupa chu asom tah le, i le i hung ti ham, tu masa te ho la chu jao ding ahitan. Tuhin, anunung lamin ahung pang phan. Hai viong hiche lai, ya hin kapinu chu kahuhset lou ahi. Angolna hi ya natute, nachate toh kipan dinga tua, nang hitia naumna. Che hi helvat toh nathi den lou ding chu kati, kahuhset lou. Ahinla Pathen thilbol kidang tah chu. Ama chunga hin alhungin, tuhin gamtheng lhung thei ding dinmun a um jeh in, achunga hi kipa thu isei u ahi. Akhu kal le atong ngaina jal a tua hi, aga akilo. Eiho vang rapta chunga hiti min van gam a kongpi le baja tua ahung, hiche ginpa chu inga diu ahi. Ama hi, jing ni le Manipur airport na kipan intin, Delhi lhung intin, Delhi a kona Tel Aviv lhung ding ta. Hiteng chule sopi tamtah ho ana lamto ding ahi. Hitobang hinkho hi ama a um ahi ti chu chomcha khat na kaga seidoh tante, kakipah tante. Alamkai pu, band party a lamkai pu hi, akhut kap jot jot jeng hitan ama hin phat hin lang tin. Amaho jouse, thajeng in la sa nung le sam tin, chuteng le aban ban a jong itol kit diu ahi, atang ho ding. Tuni hin, amasan, Vantungbung, Chingmei lom le gol thu a kon le, Sengol kahi nau, kasei da hin. Kaphat hi sung tom behseh lou mai thei jongle. Lang. Ai nunga hat diuvin lang. Amasan, kaga sei masang in. Tunin ken jingkah kahet chun kasopite, achate toh che diu ham kati le. Ama changseh ahi kahet het chun kalungthim khat kasei da hin. Adeh deh in pasal hi kahing mo uvin, pasal hi kaum jou tapouvin. Numei ho vang chu cha to hi, abonchauva chulai chu lom le gol a, nunga a, ana lengkhom ahiuve. Tun, lom le gol a, lhakhom na hi, pasal lah hi, kei le kaloipa le kaum kit lhon tan. Adang ho hi, lasa thei, imasa thei thei aum tan. Hijeh chun kalomnu hi, kalompi hi lai va kala sa them bang kon kila them na nom mama. Ala jong kasa thei tauvin. Lam jong kalam thei tauvin. Hijongle kalomnu hi, Pathen achenna gam a, aman jong kalom kagol lhon tin eilhan, ti eihetpi na ding. Ama lhanan kihon, la sa hon tin kalam diu ahi. Nungah nu, nungah nu hung le phante, hi hung lon lai. Ajo ang hi hung man hi a, ipi la, ipi jao sa lo hi. Panpi mu le, panpi mu le, band party ho. Ta na ho ni na na ki hi. Kai kai hin panung lang, na ho ba na ho, tap tap la hi no. Ti ti mu chu, ti na hi no. Chete ding la nahi tan. Damchan thei thung sung ta ding le hung lai le khum tha le jing bang thau te. Tuna he ei ko khom he hat kho lam tia ti cha. Mang sang uva themkhat ga sukhom jep na ding ti ahi. Houlim nom bel bel tamtah in nalai u hin. Tuhin amasan, aban ban a ikou kit diu hin, Pu Letshe ga pe thang kate. Hin na yo he pa chi o. Kipa me. Tu dan hi vela ka thu ja chu hi le. Asopinu hin ei dalha ding dan hin akila. Ahin, thise lou ta in lou nga in. Kou ni. Ahin, tuni kho hi ta hi chu. Kei jong boi thoi ta, ka la ka pa na hung ka hi. Ka gel le, Pathen ka hou ve ti uva ahile, Israel hung ning uva jong in sao sao jeng diuvin, aboi kai lheh. Insung mi hi kitem tem jeng in dan khat hin aum, ka khoh lheh, ka khoh lheh kiti jong le. Amaho hi la lhung ka ngai lou, tum tum jeng ahi. Ahile, sopinu jong, aloipa hi dam hen lang ahile, ama hi sotna ani uva lhung masa loi hi ding ahi. Aloipa hi apodoh masa pen ahi. Jangkah jonga aga podoh ahile, Moltum thingbu athoh u. Ahung leng doh, keiho gam lama Israel hi ahung kut doh. Ataopina gam jon dinga, kalson ding ahi tah jeh hin. Sopi khat cha simsim kinei ta a. Eiga dalha ding chu ijeh le, khom hao ding ho jong um ahi in. Kei jong kaga lhah lou hi kakhoh e, ti chu. Kagel ve a le, pana hung kahin. Seida jing tang kati. Sei sei le, sei ni ti ngai ding te. Adang la houlimna nom nei in la lai le phat hong nalai ve. Kam them lou mama jong le. Ngai kam khat beh kapao lou le, ajo le. Kiti si khan te katin. Haolam in, kanu hiti ding ahi atin. Ahile, ahung sei le, kakipahpi mama in. Ipi chu hitale, hoilam hitale, hoi gam jon ding hitale. Pathen in lam chom chom ana sem u chu i utna chu achom chet ahin. Hijongle, aman, kanu ahi ti, kapa ahi ti, tilou hel a kipah tah a. Tha dinga akisah chu kakipahpi jeh a chu kahung ding ahi. Chutoh ken kasei nom khat chu, U Hatkhonêm hi, kei hi neo kila vang chu imacha hi kahet lou hi a, chelang kam hi. Hijongle, Upa Thong toh kapau hi golpa ana kiti u. Akiti u chu kahet jeng ahin, aman jong ahung phat le, kagolpa hung lou hai ati uvin. Mi aupat nungsang a, hiti ahi ti chu en ihet thu hin. Ama kha nei tahsan mama jeng. Ale, pension thu jeng ho jong ahi. U Hatkhonêm hi imacha hethei jui lou. Kei hi kadong o, ati jui. Ale, angainatna jeh a chu tia chu ahung ti jui jong chu kahen. Ama jong hi kei hi kam them lou. Ama kakigel, kakihoulim thei uva hi keu keu chi jong hilou. Kakimuto le ama jong sei ding hao, ken jong, ahi e, ahi e, katipeh jui. Atia chu, kapau golpa um tai jongle, ama hi, agolpa a kagel, aman jong, Kei hin kahung ngap cha hi e tia. Ahi, hijongle. Khat beh beh chu cheh lou chu thei lou ahi. Damlai sung kimu lou ding ti mai. Kimun te kiti jongle i jo hi mai thei kimu lou ding mai. Kei beh tin ka thang e katia kahung hi da. Unau hina jong ahin. Golpa, ka pau in a golpa asei jong ka het lou. Ngol jong le, mi phai jong le. Golpa hi, ka ngai nan. Ima thasei thei ka nei poi. Ama kipok ding a thu la phai jong ka sei thei poi. Ahivangin, aginna thu hi, eihon jong. Ipi a ginna um ham, ti chu bon, eihon jong tu cha bi, de hi ngon, de hi. Ama banga hi, i gam ding chu jot chet de hi, ti ka gel, ka kipah pi. Imacha pe ding a hol a pha ka nei poi hi jong le. Achunga, akong be ka, ka kibeng ka kan choi hi. Cheng chu tan te. Damna le phat pha eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho houlimna chu atom thei lama man vang kha phen tah a vang chu ding dan ahi. Kasei nom jouse sanga sei ding jo ahung le um kit in. Athilha, ahinglha itiuvin. Athilha, akilha ding, ahing chu athilha, alha thei jong ahi. Koima chu chu ma che ding ahi. Aumna diu chu leiset chung ahi. Agam theng, alou theng nati tiu le kei jong katha anom ding chu. Zalen gam dalha agam theng a che ding. Ama nung teng le khol le tisi kimu be kit ding ahi. Ahung le hung kit jong het lou. Tuni nikho hin, hitobang i ngaito lam, i hou lama, kut tah a pat a hin khoman a, i tupna gam lhun kiti chu amaho chang tel khat chu ahi. Pu Satlhukai vang vang chu, hatah in Israel thu chu seipi pi jeng ding chun, angapcha um leu chun vantung bung gam pumpi jong khulouvin kho jou le. Asei pou le lou kho hat jing. Chan geiya chu ana lunglut le nama. Chubana chun, i Bible i vetna ahile, Dan bu nina lam ho i vetna ahile, chuteng le Isaiah lam i vetna ahile, hiche phat teng chu nikho hijat jou nunga chun alah uva kachen ding ahi. Kadan thu hi asung uva kajih ding ahi. Asopi unaote koma hiche chondan thu hi koiman ahil lou. Aman akihet jeng ding ati. Hiche gam chu jong gahi maithei ding ahi. Dan bu nina chu i vetna ahile, bung 8na lama chun, chang 20na lama chun i vetna ahi. Egypt a kipatna, Canaan gam alhun tokah kum 44 sunga chu, nachung uva kai navon u jong selou hel ati. Nakeng top, nakeng u jong pom lou. Pathen thilbol theina chu ahi. Amaho chu Pathen namlhen khat ahi. Hichea chu Pathen namlhen hi vang chu ei jong kinom chet ding ahi. Akhohna khat chu, kei u insung dol a hin Judaism hi kakam thim ta. Monglenthai a Pasei Khotong adam hi in kaga ve. Hepa, boi um a chu nang hung vet jong hi. Taona ga mang in kate tel Pakai Jesu mina chu kajo teitei nga, anang la nop le hel den kati. Chingphei lam a khun hung kipat til a chun 1983 kum ham khat na chun kache. Hiti hin KBC a chun um um jeng u hite, hiti khat ti chun. Adih poi. Pakai Jesu natiu jong chu hung lou lai. Pakai Jesu nati ding uva le, apa chu Pathen ahile, a Pathen chu ahile, Pu Pathen iti diu ahi. Amaho jong ichan a gei ta diu bang chu kahe. Ipi ti jongle tuni nikho a, hichan geiya hi, Pathen lenggam a dinga, ahilou ham khat le gamtep gam ti ham khat jutna dinga chu ji le cha ngaite ho toh kikhen jouva hinkho manga ahou dan nasa ahina pa jeh a chu kakipapi a damsel ama jong sunga, lamkah tuikah a jong, hui phalou le thil phalou in aphah louna dingin, Pathen in veng hen ti chu toh chomcha khat a kaga sei hihen lang, kaphatchai na dingin kati ma bangin, Saopi pi houlim ti chu angai ho hi, thil a hi vet le mi bei ding hita, ei houlim lim jeng ding jong chu thil hahsa hita jeh in chomcha khat a kaga sei kakipah. Kei jong, ahung vaigei pen hijongle, kamang nom mama in. Ajeh chu, kanite ho hi abeivam jong ahitauvin, kanite lah uva hi chulai a tou teni bou bou hin eidampi u ahitan, hijeh chun keiho ucha in jong thil neocha khat hijongle kabol nom jeh uva chu kahung ding ahin, tuni hin sei ding kiti le tamtah kasei nom in ahi. Ajeh chu ipi ham tile, kani hin ipi angaito ahile eidalhah jou kei gon ham ti kagel teng le lungtah kasa mama jengin. Alangkhat a kagel le kipapi um chu la kasa in ahinla, ache ding chu kagel le kagel thei mong mong in keima kigel na, keima kilunggel in phalna chu kanei thei mong mong pon. Ahinla ama hitia akigot ho hi kagel ahile, ipi lunggel anei dem alangkhat a, acha anaote chuteng le asopi aunaote hin akipana ding ahilouleh ama lungmonna dinga hi na kitong jou louva, kivil jou louva kani nu hi, hiti dem ti jong hi keima kakigel ji. Ahinla, thil jouse hi, mihem incheng khat ihi soh kei phat le, idei bangin akikivil to thei pon, hahsa genthei akikivil thei ji pon. Ajeh chu, adeh den numei ho hi, gamchom a iji nei teng uleh, insung lam hi idei bangin akidon jou pon, hijeh chun tuni hin kani jong hi naote, nanaote keiho chunga nalhasetna jong um intin, chuteng le, nalungnopmona jong um intin, hijongle tuni hin amasan kasuhkhel u, kabolkhel u aum a hijongle amasan nakoma ngaidam kahin thum masa uvin ahi. Chule, tuni hin, keima chang hi kakingaito ahile, sopi u le nao toh, kei chu phatseh in kahung jao jou poi, hijongle tua, la hin sahpeh u hen lang jep ho, nu le pa te ho, kapi kapu te hon la ima nahin sah uva gamtina, hitia na nahin sah u jong hi, kei hin kakipapi mama jin ahinla. Kasei bangin, akiumna jong agamlhat jeh in imacha kadei bangin, kipa thilpeh ahilouleh thilbol ti ho jong hi kajou poi. Ahinla tunia kasei nom chu, dama in kahin sah jou phat le, golngai lom sese gari khat kahin reserve ding, nahung kitol diu, la khat nahin sem diu, nahung teitei diu tia kaga tem masat ahin. Athupi, thupi tah in kisa jou hijongle, neocha kisa hijongle, Pathen mina lhandoh miting le, ahithei ahile, sopi u le nao te ho jouse jong kahin tem ahin, kavepeh nom uvin, lim jong kaga kikappi nom uvin, hung ding soh kei uvin lang naumna cheh uva. Hilang ahin hung doh soh kei go. Lim nin la vo. Ka pon ni. Hung kitin nai ni. Nin ni ho in jong. Thilpeh nom anei jeh in, ama hung chun hung kipeh doh pai pai in tin. Chule, kani, teni hi, ache ding nu bou kapeh got le, kakihoi mama hin. Aum ding nu jong hi kangailut jo ngap ding hitam. Nang anga na pe lhon ni. Ache ding nu jong kipe tam chom ponte. Na nao ten na hin pe um cho a. Na lunghel lou ham? Kani na da. Henge le tou lhon tan le. Boinu. Pe ta. Henge hichan ti tan te ka kipah e. Kate ka hai khat um kit in. Chi keima khut chu a kipo mong mong nga. Ka hin po pi hin ka kinu chai kit. Gamang nalai se. Phat khat man thei nalai e. Man nom bel bel ha. Kihoimo mama hen lang kichom chi chui le le. Singson group in apin ka. Hungin son a louvin. Hungin se son a louvin. Singson group in eidoi jeh un makpa kahi ta kei le. Ka kipah mama jeng a. Adih tak mai jeh lam a u lam a nu le. U nu mang nu kin kipah thu ka vak gen e. Ma hi ka ding ai ha pa na pang ai wa. Ai le. Pa ko ma. Amasa ka vak gen chu. Jada pu hitin. Pathen in hun pha eipe. Hitobang program te ho hi mang thei ding a um jeh un. Hun pha eipe tu i Pau Pathen pa kin un la. Kei hi introduce chu kibol khel kileng le tamjo hin chu lei het ding ka gingcha. Tuni hi hun mat lou di. Bangma hi kam khat kam ni dek. Chu va kigen le pha diu ti chu ka ngaito na um tho le le. Ai la ka kisong la jeh la hun hi asot ta. Hun mat hi le ka thim po kei le. Ahung sao kha kin le neo khat hi. Conduct hi hen lang chule loi le pai ahung khom te ho neo cha khat. Ka hung kai chul kha ta kin le. Ei la ngai thim la. Kei le chun. He kha lou. Lou kha. Thu tu le. Ama khu jinu jipa kha yo ti hettheina dingin. Khovel pumpi sanga le ka it jop kanu hung dingdoh ti he. Amel hoi penpen. Mi ho jouse lah ahi. Ai ama hi. Ai a khum nai o. Ei oi mo ki la ha khum nalai tak hi toi dan le toi ti la. Chun. Kam khat bek gel lou um chu ka ut po kei le. U tobang em. Te chun. Bang ngaito le. Ama pen tak hi le chu hinan tin kei kigel a hin. Pute hin, ei ngaina ding mama ui. Ti hi ka kihet mama jing a. Hijeh chun ka kipana hi asanga, upa hi taka masanga, pate ho, ko hem samkang bim bim ta, nute ho samkang bim bim ta te ho hin le ahung gen u le. Vantung bung ching mei ti hung gen u, naupang lon ba ti gen kha lou lou. Ti mang le ka lung hung na thim ta. Te kha naupang lon tang a ba tang kiti hung thei khu mo le. Chingmei Kuki tang tinga kijui e ti kha le het diu. Hiche hikin gen khel lou mai le ngaidam. Hiche tuni hin pute hin le eingaina mama ui ti hi ka lungthim in ka kihe ta ka kipah mama. Hichun kei le ka ngainau, ka thomau nau, ka ji ka chate toh. Ka ngainau, ka hepi nau. Amau eihepi gol, eingaina gol tuka lethuk jou lou ma leng le kei jong le ka ngainau ti, ka thom uve ti ho suhlahna komin kam khat kam ni. Hicheng chu ka bang gen a. Ken le Moirang a kan puk, lum khat lum ni a vak kichong malam na di kati. Neocha ka vak peng ka kom a hicha hi, tekse pin, atupa pan apik ti dan in vak ngai hen lai cha hi hung kilak ti menu. Dam takin che in lang, lau na mun le Pathen malsomna in chang tin tin, ti di chun, sa jel ta o. Hi i kin uva hi loi khat in sei jong sei tam tho tauvin. Ai, hou kivah lou, mission kivah lou na thu a, tuni a i sanu hi, ahou kivang le kivang lou thu hi thu chu ngai ta, na pu kal ji a, ama chun aga akilo ding dan a um ahi ta. Hiche pu kal na ga chu thilpha, i pu kal a ahile, thudih a ima ahile, thudih na ga chu thilpha i lut ti ati chu amu thei, proof chu i ga mu uvin. Chilang a chun, ipi ati le, ama jong kisei sei ding ham. Pen dol a chun kichen le kilah thudol a hin, in ko khat che kihi vang chun, kichen thudol le kilui, kikai lah thudol chun, tucha lam chu akitan, ajo a, kanu lam pa hen, thil chang le kasei vang chu. Kan pu lung khat ham le, cha kol khat ham ni dama chu, ijat cha amat jong chu kihel lou chu lam na chu. Cha kol khat ga don jong le jong le, lu kiel dang cha kana ga man cha thei le kati. Ani cha pon siu ti bang chu van gam a chi ti pon te. A van gam lhun ka chu bara chi bu ye chu bara ni ti a. A pan na te jong le, ti pa jong te kati. Chu, ken jong. Kum jong ka nei in, hiche hi ana man thei dan dan ana man thei, na pen kati. Hichan chu ka seinom le ka bolnom hin tin, Haolam thu a chu ga jong in kati, ka kipah mama in, Haolam chu. Ipi ti de ha, amahon hele va chu i thanom mai te, aman mo che, asuh le te helou che, kidalha pa bang che tho e va che. Avang khoi chen lo vang chu, avang khomi ye chu, avang khomi na chun, Haolam chu kipah thu ga sei kati a chu ka seinom ya kati de hi, sei keu sei va le ngai ta mo te chu ga seinom he. Kipa umin, houlimna chom chom a kon in ngai jou tauvin tuhin. Seinom bel bel nalai um le vang chu jo le kihet lou hitin. Kei koma permit nahung lah jet diuvin kile phan tin. Tuhin vang thumpi na kin ini diu ahin. I hat khonem hi, potdoh ding ta jeh ahi, vang thumpi na. In loupi tah kigong hin Pastor Tonglun EBCC. Ama hin phat hin kilak pi ta. Kipa umin, Pathen lungsetna i chang uvin. Gol dai hung dang nisa satna hatah ho Pathen in i dam. Nisa lang ha sat ko gol dai hi ko. Lom ta a i kiman khom thei ho hi Pathen phattheibohna i chan nau hi in. Pa Pathen masapen pen in thangvah un ahi. Ni chulai a hung kipah doh. Pi ti dam, nu ti dam, hat ko mo ama hi. Ho gut ta. Chung le sakho lama jong lunglut tah ahi ti chu, phat masapen pen in ga seidoh nom e. Hijeh chun, hilai a hi 98 a hung cheng kahi. Kei le kei bou hilouva atamjo te khat pi hi. Hiche 98 chung lama hi hung cheng hi atamjo pi ti hi ahi. Hiche ahi. Ga jol ding khat keu le, chulai Buljol hi, ka ngol ve ti ding ham, ka ching ve ti ding ham, ka hepoi. Ho jong hi cha. Ka chompi um ahi. Exodus bung 13, chang 11, 12, sim tange. Chule sun teng le lampia Israel mipi puina dingin Pakai amatah mipi masanga meibang lom khat in akitol jin. Hitia chu asun ajan na lam ajot theina diuvin, jan teng jongle mipi sangvah dingin meikong lom khat in akitol jin ahi. Hiti chun sun teng meibang lom khat kitol a, chule jan teng meikong lom khat kitol chu Israel mite masanga konin akichondoh tapon ahi. Pathen lekhabu isimna uva, Pathen in ichan cheh uva min phatthei boh peh tahen lang. Chule Bible chu, Israel chate ho Egypt gama kon ahung kitol lai uva chu, sun teng jongle Pathen in meibang lama aumpi ahi, jan teng jongle meikouva aumpi. Sun le jan umlouva, avah kibang chan a Pathen aumpi. Tua hi, inu jong hi, Naomi te banga chu achangseh a, anei poi chu, gam, chidang gamdang te la ati diu ham, ahilouva le, tu ichennau gamsunga hi, adalhah ding ahitan, ahi, achate ho jong adalhah ding ahi, ama le koi ham, asopite ho hi, hiche gama kona hi vaikon diu ahitai. Hiche a vaikon na diu ahin, van le leiset sempa Pakai Pathen, Jehovah Pathen, Yahweh Pathen chun, sun le jan in, meilhang a lang, meikou jongle, ama hin tahsa le lhagao a damna anei thei dingin, athuteng a pansah in phatthei boh tahen o. Tin taona hin nei kating na. Nalunggil in ama dingin taona hin nei un lang. Amahon Jesu min ajah nom poi ti jongle ham, tua taona nei u hi, amahon jong ajah kha talou mai thei u ahi na. Eihon jong ibolpi talou mai thei u ahi a chu, nahon jong nalunggil in Pakai Jesu Christa mina phattheina achan a, damsel a chena mun alhun thei dingin nalunggil in taona hin nei un lang, keima ogin pong kati o. Bo van le leiset sema, eingai louva kapu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Tunia jong atahsan jouse dinga kikhel lou, eingai louva ka Pathen. Hepa, nalungset le nangailutna kidang tah neichan uvin. Hepa, achesa kum 4 kum 5 sunga, hiche kachennau leiset chunga, O Pathen, nangman van le leiset lailunga namtin vaipi kilhenna ding le namtin vaipin nangma Pathen loupi tah amudoh theina dinga, nangman nami Israel te, Hepa, hitobanga nana tundoh a, hiche a hi Pakai, keiho jeng jong, Pakai, nangman kapu Joseph khunga Manasseh chate ahi tia Pakai, miching mithemte mangcha a nahin phondohsah toh kilhonin, Pa, hiche a Israel gam chotna dinga, hitobanga chu Pakai, lamkai lhacha ho toh ana kimuto, hiche lai muna hung tou kanu kapi Khatkhonem hi, O Pakai Pathen, ahung lhung ding hatha, tarik 7 lam teng le Pakai, hiche ko muna kona Israel gam ahin chot ding tah jeh a tunia angaitah, achate, atute, amoute hovin, nangma lungsetna chana damsel a vailhun theina ding le damsel a gamkip gam alhun theina dinga hitobang maicham beidohna ding phat ahin gon uva, nacha keima jong Pakai, chonse jongle nalhacha natong ding le nasolkhum bol dinga neingan cheh a, kanu jong Pakai Pathen hitobang nangman nateppi gamtheng gam galdoh theina nanga kona ama jong chanpha achanna chunga, nangma lungsetna le haosatna phatthei bohna ding chun nakom kipa thusei, Pa, namin theng kathangvah e. Hepa, lungset tah in, van le leiset kachennau hi Satan le atu le te nei la vaihomna gam ahi. O Pakai, tahsan chate dinga jong kapemna mun ahi. Niteng le pan nami Israel te dinga jong thohgimtheina hat, hahsatna chom chom atounau mun ahi. Hijeh chun tua hin Pakai Pathen, hiche kanu hi, hiche laiya chate ho, atute, amoute ho, chuteng le houbung mite, khosung mite ho dalha a vaikon ahitah jeh chun, nangman ama hinkho hi asao jou lou ahitah jeh chun, nangman na Lhagao Theng nampeh a phatthei naboh a, masang laiya Egypt a kona Pakai, nami Israel te nahin puidoh a, sun teng le jan teng le meilhang le meikou a nampui banga chu, tua hi Pakai Pathen, van Pathen loupi tah chun, nangman nateppi gamkip gam ahin jot dinga hi, nangman Pakai, navanpilte nangasah a, navanpilte mangcha napui dingin Pakai nakom katao ahi. Ama jong Pakai Pathen atahsa hahsatna jong sa nasuhhatna, damtheina, phattheina boh a, hitobanga chu hui phalou, sel le dap a kona jong Pakai Pathen nangman anatna thei ho jouse a kona naven dingin Pakai nakom katao ahi. Hijeh chun Pakai Pathen, lamkah thingkah jong, Aneh adon te ho jouse jong Pakai phatthei naboh a, damsel a nangman, damlou pia nangman neibonpeh un. Israel gam chu tup a vaihom a, O Pakai Pathen, nangma houna ding le nadan thua cholna ding lom ho jouse jong tup a ga asuh a, maban a hitobang a chu amasot dinga, nangma maicham dunga chu nalah jing thei minu hisah dingin Pakai nangman phatthei boh in kahung tauve. O Pakai, adalhah ding, achate atute ho jouse hen lang, amoute ho jong nangman phatthei boh in kahung tauve. Hepa, lungset tah in, tunia hi kakikhen nau, Pakai Pathen kivailhahna chu kahin bol u ahi. Hitobang chun kaumnau gam chom chom, mun chom chom, thunei vaihom jong, jat chom chom, mun chom chom, hijeh chun, nangman, insunga kingailutnau le kilungsetnau le, lamang louva hitobanga chu, Hepa, galkang a jong kihoulim jing thei dingin jong, Pakai Pathen insung mite ahin, ama ahin, vang le pa phatthei naboh dingin kahung tauve. Pa, lungset tah in pha nasah le, ahung kalson na ding hi, misimte ho, injinte ho, lennate ho mangcha a, hitobang chu hung vaipo ding ahi jeh chun, hiche jouse jong Pakai nangman navetsah peh a, nathunun peh in kahung tauve. O Pakai, ama dinga kichatna thei, kilatna thei ho jouse nalah mang a, adang dinga jong lamlhunna le, insung mite dinga lungmonna ahi dingin hiche maicham hi nakhut a sang dingin kahung tauve. Hijeh chun Pakai Pathen, hiche maicham hi, Hepa, kipana le nangma loupina, hitobang chu nangma angsunga Pathen, kipana, ahilouva le Pakai tahsanna kanei nau hi, guilhunna le lolhinna ahi theina dingin nangman hiche maicham hi athona Pakai eisanpeh uva, gasoh dinga eisanpeh dingin Pakai nakong katauve. Hepa, nalekhabu theng kahin sim bang chun, lang, kiteng le adalhah ding, atu achate amoute ho jouse phatthei boh lang, hiche jouse vang Pathen nangma loupina sangtah dopsang um thei dingin, nangman vang neiboh peh uva, Pa, nakong katauve. Loupina jouse le vahchoina, pachatna chu nangma chang dingin eingai pen, ka Pakai Jesu Christa mina Pa, nakong katauve. Amen. Amen. Maicham in program in mang jou tauve. Abanin, kipa thuseina, Reverend Hena, na phat pe tauve. Ka phat man masangin naote hon, Pastor pa hi thilpeh apeh lou uvin. Tuin, naote hon lang jou tin chu ken, na kipa thuseina phat man mang leu hen tuin, na anu, Pastor pa in thilpeh lou tan. Phat chu sot, phat chu sot tan hijongle, kalou thei lou a sei ding um jeh in, tin phat na mang kating. Kei phat kichai hen lang hile ani neh pai in diu ahitai. Hichu, la ama mi ti ding. Neocha khat, abul lam deuh a ga pan in kating. Kei u hi, kei u hi tilang, ka pate u hi pasal sagi ahi. Numei ni. Kei pa hi alen pen ahin, abana chun tua kanu Harkunem ji pa hi ahin. Abana chun Kaithilman a, khat achengin, khat kit chu le Bijang a achengin. Abana chun tuin, abana pa chu Israel a um tan, abana pa chu tuin ka insung mi, insung lamte phat, mang pa chu ahin. Aneo pen pa chu ahile, ka palal u ahin, ama hi pasal la uva um bai tan. Ama chom le ga kidinsah le kati ahin. Ama chun hiti le tin, tunia thipa koma hi, nahon, uma palal. Palal chu khu amaho lah a, pasal lah a neo pen ahin. Ama thusei khat ka sei nom jeh a chu. Tunia, Harkunem ji pa, Pa Pathong koma chu hitia asei ahin. Nahon, Sabbath hon Jerusalem, Israel chu vangam nahisah uvin, vangam a chu songkul um nalai ahi. Nangho vangam a chu songkul um nalai ati pi, hita chu ana ahin. Aneo pen pan, Harkunem ji pa ka, kei pa noi tah pa chu ta chu ana ahin. Ama bep bep hi ji neilou ahi, ama hi tua hi gollhang nalai, kanaonu, Bijang a cheng, kapaneo mounu toh, tua ilimun a um toh nahin, kapaneo mounu Lamjahat boinu in avetkol ahi tu dinmun a hi. Hichu chu kapate pasal ho ahiuvin numei ahile. Ajou a Chingmei lam chu, Chingmei khomin a hung houlim pa chu kani, kapate lah a numei ni um, alen janu chapa ahin. Ahile tunia ilah uva hung pang Veijahat, ni Veijahat chu aneo jo ahin. Ahile keipa abeitan, tun Pa Pathong, tunia ilhanu, jipa abeitan, Kangtheimana te jong abeitan, tin le Bijang a te jong abei kit tan. Ahile khatpa chu hile Israel a aumin, ama chu abei ti dam, aum ti dam ahin, ama kom lama chu tua hi inu che ding ahin, tua hi pa kanei sunsun a chu Pa Soilen toh Pa Lal hi ahiuvin. Pa Soilen hile, tuin ka insung mi lama houlim pa chu ahin, ama hi Lawngtlai a chengin, Pa Lal aneo pen hile keiho kom lama, Bijang lama cheng ahin. Hiti chu keiho kadinmun u ahin. Ahile kei hile kanu abeiyin, Markunem adamin, Kaithilmana nu adamin, chuteng le Bijang a nu adam nalaiyin. Chuteng le tua Israel a che te chu ani ni kiche che tauvin. Pa Soilen loinu kanu Kimu adamin, ahile Pa Lal chu la gollhang ahin. Hiti chu tu dinmun a, ka insung dinmun ahin. Ahile tunia hiti tobang a, kapate lah a ani na, kapaneo loinu Nuarkunem hin, amaho thudol a, Israel jon dinga aumna chunga program hi thei khamkham in kabol uvin. Keiho kingaito dan a chun program hi phattecha sem thei hen lang kisem jongle aneo talou ti umlouva sem thei chu ahin. Ajeh chu ama hi isei tauvin, ahou thudol lang hou got ta ahin. Chuteng le aloipan atupna gam alhun joulou nunga ama lhung thei ding ahin. Program hi loupi tah a sem hi kinom ahin, ahinla. Aphat le amaho hi ache ding dan ho jong hi, iti phat a che ding tia gasei masat thei jong aumpon. Tua jong hi tarik 6, tarik 7 khat joh joh ama pang ding ti ahi kit in. Hitia hi emergency tobang a thil la kigong tu ding jeh chun dei bang tin jong kibol jou pon. Ahinla thei khamkham in program kahon gong uvin. Tuni ka program gonna uva hin, ama toh kisai teng le keiho toh kisai, keiho nang kou thei chan kakou uvin. Kou khel behel dingin kakou uvin. Ajeh chu a program hi tam poimo tah ahi jeh chun mi kou khel kha ding jong kati bajan. Ajeh chun kou thei chan in mi kakou uvin. Ama nungsang lam hihen lang teng le keiho insung mi, achingmei avantung hihen lang ajo a, ima papa uvin asei bang a chu naupang lon lam hitan ahi jong. Hetsah ti chan akihetsah in. Akihetsah ho hi boina jeh, boina, hilai hung mohil dinga boina nei vang chu thu chu hitan, ahung thei chan ahung uvin. Hitia hi kanu uvin, eidalhah tah ding jeh uva program molsom tah a asem u, neihu peh jeh uvin kakounau, neiga sanpeh jeh uvin nachung uva Pathen minin kipa thu kaga seiyin, hiche ban kit na chun, nangho natahsa u nahung lhah mai louvin, ahi ding dol jousen houlimna nanei uvin, vailhahna thu chuteng le ama chunga seithei jousen nasei uvin, hiche chung chun a chun, thilpeh pelou jong naumpouvin, natahsa u nahung jauvin, houlimna namang uvin, thilpeh jong nahung pe kit nalai uvin, kangaito uva ahile. Kanu dinga chun tuni tobang a hi, aloupina hi apen a kipan in toh kading jong katahsan in. Aloupina nikho ahi ti hi, ama jong kingaito ding kagingchan kei jong ahi tin kalah in. Hiche ban jong kit na chun kholama ache teng le, atoh khalou, amu khalou. Pastor khat hin khatvei America ache ahile, America kalhun a chun vangam hita ding o, tin kagel hile ati tobang in. Tahsa hina dol a jong amu khalou, atoh khalou, ahet khalou, aneh khalou kana ding ahin. Tunia hitobang a iga lhahnau loupi tah, nahon nahon bolpeh na chung uva hin, kholama che teng le loupi tah um kit nalai ding ahin. Hichun kanu hi vangpha kasan, chuteng le keiho hi, kavang u apan. Hichun hiti tobanga, loupi tah a hoitah a nahung jep jiuvin, nanei, nalam ho nahung sen uva, natha najing nasen uva, nahung nauva hin nachung uva kakipah uvin, kakipah nau hi chu keihon kaletuh jou lou diu ahi. Aletuh ding Pathen aumin, Pathen in le tamtah in, nasen nau jouse chunga le tamtah in phatthei boh le ti chu, keiho a kona Pathen guna kipana chunga nangho a dinga kaga phondoh thei sun, kaga phondoh thei sun chu hin tin, hiche bana chun tuni program hi molchom tah in akigongin, hiche program kigonna hin jani a panin tong le tham dingin mi akigoiyin, adeh a, hilai a kanaopau in a tu le be ho ahin, teng le hao lam tu le be ho ahin, chuteng le, mapate ho, hiti tan tin, kasopi ho, jite ho ahiuvin, amaho ahiuvin. Jani a panin aboi uvin, tunia kikhop khomna ding hi mun nomtah eisempeh uvin. Tua hi an eihon peh uva, twisa meisa lah a ana eitohpeh u ahin. Hiche ho kangaito ahile, loupi kasan, kipa um kasan, keiho hi, tunia kanu, nangho jouse jal a aloupina nikho ahina chunga keiho jong ichan a hi kakin uva, ana ipanpi jiuvin kakin hi subul hidin aumin, phat chai kingam tauvin. Hijeh chun tun vaiho, jani a pat a boi ho jouse chung jong kakipah thu asin. Adeh in alangkhat a, i Lonphai a kona hilai kin dinga hung thai vung ho jong, ngaito le Lonphai a sapu ahin, tile midang ho ahiuvin, naboncha kei chung uva kipah thu asin, tua dinga kipana thengset ahi ti hi, kei asin um ahin. Tunin phat um hen lang le, kaphondoh nom tampi um ahin, phat bul lama chu kiphondoh tapon, pute lam jong phondoh nom umin, keiho lam jong phondoh nom um ahin hijongle, akihe sangin chan tobang ijeh uvin, kei ga phon khel lou jongle, ahesa ni koima hiti uvin. Chuteng le, thil khat kaga seibe nom khat chu, kanu hi ti, keiho dinga nasopiu ahin, naniu ahin, keiho dinga kanu ahin. Alangkhat a sei dinga chun keiho dinga hin, ateh lama sim dinga chun ateh pen tua, nu kanei hi thum um nalai ahin, li um nalai ahin. Kaiti mana ahin, Laiya ahin, chuteng le, Bijalna ahin, tin le kanu Kimlonphai ahin. Amaho jouse lah a ama hi aupa pen ahin. Ama hi tua hi, eidalhah diu ahina chunga hin, sapte thuti le keiho in mixed feeling kanei uvin, nangho jong nanei diu katahsan in. Mixed feeling iti teng le langkhat a chun kipana in kalauvin, langkhat a chun thasetnan thomhona in kalauvin. Adeh deh in kanu a kona pengdoh ho hin ita gel diu em ti kangaito le, adeh in numei ho hin apohnat mama diu, thomhao mama diu ahin. Hijongle, tuni hi eiho dinga, inu, isei tauvin. Tunia che jinga che ding, tarik 6, tarik 7 a che ding pen hi kimu kit vang chu kine ba um pon dama. Hijongle, ama lungtupna tah a che ahi jeh ahin, kipapi um tah a kin jo ahin, kalah in ahinla, kathaset lou theilou, tin kathomhao lou theilou ahin. Hiche kathomhao nau hi, tunung teng le, nangho jouse neitaopeh na jal uva, thamona kanei kit diuvin. Hichan a neiga gelkhoh uva nahung nau chunga hin, tohkhompi pastor pa ahin, tin le insung mi nabon uvin. Naumna mun cheh uva hilai insung, Haolam insung, tin le Khunjamang insung hen lang, achengdoh ho nami insung hijongle, taona neidih jui peh le chun kei chu kahung tao kit nom ahin tin. Ajona kei dinga chun nanghon thil loupi tah neibolpeh uvin, thilpeh neipeh uvin, tilkhouna thu neiseipeh uvin, naphat mantam u, nei sepkhat nahung uvin. Keihon bolpeh ding imacha kanei pouvin, Pathen phattheibohna kathumpeh na chung u chun ajo teng hile, ankong i um diu ahin ti khamkham in, ankong akibol in. Hiche hi tehse a thuti hile, koimacha ahung jouse kamhei louva nache lou diuvin, kahung tem nom uvin, atui al thu ahipon, kabol thei sunsun u hijeh chun nahon, hichan a neihung kipapi nau chunga hin, kipana vetsahna ankong kabol u hi, lungset tah in, neiumpi cheh un lang, nava kham cheh uvin, naneh thei dan in neh uvin lang, in lama kile kit cheh le chun chu, insung mite a dinga kakipa nau len pen khat hiding ahi. Hiti chu kaga sei hi hen lang, hicheng a chun, kipa thu kaga sei le jouvin katin. Kipa thu isei ahile seikhel chu um kei ahin. Hichea chun seikhel seival um ahile, kei ti mi tiuvin isei tau ding um sun ho dingin, Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Hiche phat teng chan chu kei pa hile phat ding kit. Phatchaina lam nei din, nei tau tin. Kei jong kakipah lheh jengin, tuni nikho a pute kin loupina nikho khat na, mol thei ing kating, hello, hello, neng deisah da, conduct a ina pan. Kan chunga kipa thu kasei in. Chuteng le conduct hin jal a, phat chunga seikhel, tohkhel, bolkhel um le ngaidam kaga thum in ahi. Tuhin phat kha taona le ankong taona hi iman diu ahitan. Pa Sonpao Kilong, ama phat peu te. Hingjing kaho lai u, eisim Pau Pathen. Ahung kalsong, pi le pu ahi, nu le pa, sopi unau, tu le cha le, gol ho jouse jong. Ahung doh, ahung doh na mun in hun, damsel a pi hun si ding nahin kataovin. Hitabang phat pha pha hoi neipeh nau chunga namin loupi kathangvah. Mabana dinga kadeichat kathumna keima seinan sim louvin. Vannoi chonset thina kamlai tah uva thisan manlong hado Pakai Jesu Christa min san pon. Amen. Toh nomtah in kale.